Singabahlali baseThornhill asiphethekanga kakuhle. Ikomiti esinayo iBEC ayisiphethanga kakuhle ekuhlaleni. I-candidate zintathu ezikhoyo ezintroducileyo nge-22 kaJune ibiyozi-introducer ebahlalini. Kwaze kwathi ngombuzo esiwubuzileyo kwikomiti bayimisa loo ntlanganiso. Bathi bazawubuyela kuthi after 48 hours. Xa bebuyela kuthi basixelele 1 day before kuba yile meeting bazawubuyela kuthi kuyo, kodwa ucandidate B waseZola bamxelele the same day siphuma entlanganisweni nge-22. I-meeting leyo ibizaba nge-29. Siyakhalaza ke kakhulu ngoba iye yahamba ne-VN esuka kunobhala we-community isithi akuvotwa kule ntlanganiso yange-29 siya kuyo. Sabashiya abahlali bonke eThornhill saya kule ndawo kutshintshwe ivenue kwayiwa kuyo. Xa sifika phaya sisurpriseke sonke kunye nekomiti leyo. Kubingamalungu amabini ayaziyo uba imini ekuzawuvotwa ngayo, ibingunobhala kunye nosihlalo nedeployee abayaziyo uba kuyavotwa ngalamini. Wonke omnye umuntu surpriseke pha, including uceba ukuba kuyikanti kuyavotwa ngalamini. Sizamile udisputa ngalamini, siphakamisa izandla, sakhonjiswa amapolisa. Ngo-2026 kwi-Freedom thina singabahlali sixelelwa ngamapolisa xa sizama uvoice out intlungu zethu kulaa wadi yakwa-30. Iqhubile ke uvoto olo, ii-numbers zaphuma ngale ndlela bebeyinqwenela ngayo. I-candidate A ofunwa ngabahlali, i-community yethu xa besube beyibala bayayazi ukuba abavoti bayafika ku-6,000, but ngalamini besingabantu in total abangenza u-600, and ikomiti yethu ihappy ngaloo nto. Siqumbe sigana unwabu evillagini yaseThornhill yindlela esiqhutywe ngayo. Sidisputile ke, safaka izikhalazo eofisini kwi-region, safaka izikhalazo ku-PEC, sazimisa iintshukumo ezilandelayo ze-processes. Sorry. Sizamile ke ngandlela yonke siyi-community ngenxa yokuphathwa gadalala ngayikomiti eme ngaphambi kwethu. Unobhala yena asinaye ngoku ekhona, ngoba unobhala esinaye sithi xa sikhala kuye siyothetha izinto esikhala ngazo angasihoyi unobhala, but i-candidate ezinye uzoya phambili. Sizame ngandlela zonke ke, usisiza nje apha asizi kuba nibona thina phambi kwenu, siza sizomela i-community ayonwabanga kwa-30, kodwa ikomiti le iququzelelayo yombutho yonwabile ngoba kaloku inalo mntu lale candidate yayo iyi-favorite yayo.